Kas keegi tõestab, kas keegi on kas keegi on tõestanud, et kummitused on olemas? Kas keegi tõestanud, et nad ei ole olemas? Kas me saame kuule vaatamisega hakkama? Kanne, ma ei arva, et ma tahaks vastama nendele küsimustele. Okei, ma pean mõtlema, kuidas ma oma vanaema majja sisse saan, nii et sa võid nii kaua seda uurida või... Ja muidu, jah, me saame kuu peale maadumisega hakkama. Yes, teadsin! Aastas 2017 saad sa interneti kaudu kuulata ükskõik mis lugu, ükskõik millal. Või vaadata ükskõik mis film, ükskõik millal. Maailmas oleks selleks saaks umbes 7 miljardit inimest ja teoreetiliselt saaksid sa rääkida ükskõik kellega. Ja kogu informatsioon, mis on üldse inimene teada, on põhimõtteliselt käeulatuse kauguse siin samas. Pulun kutab mit sinne kaas, ma nii tahan näha seda maailma, millest sa räägid. Mida? Ei, naa. Mul on nii kõrini kõigest, mis siin on. Kuidas? Okei, seda võib-olla sinul raske mõista. Aga nii mõnigi inimene aastas 2017 elas pigem siin kui seal. Sa ei võib-olla mõista, aga siin on lihtsalt niigi tunne. Niigi asja, ma ei oska seletada, seda on väga raske seletada, sa oleksid kuda vähest kõrgem näidata päriselt. Aga näita! Thank you.
tehnika ja vidinad. Aga su pere, su sõbrad, nemad on siin. Ma arvan, et see on tähtsad. Me kõik õpime, parem või hiljem, kui raske on elada ilma nendeta, kes meist hoolivad. Ära tule minuga, see ei ole liiga, mida sa tahad teha. Okei, võib-olla sul leigus, kas võib minema. Aga. Aga hei, aitäh. Tähtsust ei ole, kus ma olin. Ma pigem näitan sulle, mis ma õppisin. Thank you.
Me kahjuks veel praegu edasi tantsida ei saa. Anna kõigepealt paar asja enne. Teile esine, mitte veel. Palvandage, vahe vasta esine, teile on hard meeting. Aga enne seda kõigepealt üks sõna minu. Kõigepealt üks sõna minu poolt. Nii, ja siis üks pillimäng on minu poolt, aga sellest minu. Ühesõnaga, mis ma tahan teha, ma tahan tänada meie sponsoreid, kes aitasid selle nimelisele tundena juhtuda. Need sponsorid oleksid Kännulille poolt, Valklaran, Sailing, Exit Room, Lahemaameregubi, Estonian Coffin Country Club, Aane Mõis, Pirita Surfiklubi, Tennu Sadam, Kuosnivere Kultuurimõis, Kuusalu Spordikeskus, Borg, Baltis Borg, Kiivetis Golfi Park, Valgrua Forel, Kohvik Päike, Nordic House, Olevi Poeg, Pirita Seikluspark, Kohvik Keskus, Kaapri Pizza Kohvik, Reimad Retked ja siis meie erilised tänud veel teistele, kes oma ajast aitasid meid veel on Merianne Seiman, Karolin Käärik, Liisa Aslokasik, Andres Heimler ja Anselika Leesman. Leesolu. Vabandust. Kui on esindajad, nendest firmadest, olgu, mida saima ka. Tulla.